Right. Now question 9 la. M minus 17 all over 2 lingana no-2m minus 7. Angimfundi uyatho ngaphansi. So ngizothi ngifaka ama-brackets ngapha nangapha. Ngithi times 2 la, ngithi times 2 la. Lo 2 bekhanselana nalo kusala u-m minus 17. Ngapha-ke ngizochanisa ngalo 2 la, phuma u-4m times ngaye la, phuma u-negative 14. Bese ngiyabuka u-4m omkhulu uno-m ngcono u-m aye ngale kwa-right kube u-minus m. U-minus 14 akasuke eze ngapha kube u-plus 14. Minus 17 plus 14 u-minus 3. 4m minus m u-3m. Divide ngo-3 la kusale u-m ngapha kusala u-minus 1. M is equal to minus 1. Sekuphele zona-ke ama-example engingamnika wona engiwaxubile. Noma sezingenza u-1000-ke bafundi bami, singabe sesiphindaphinda nje into eyi-1 sigidagida ndawonye. Kwakhona ehlukile kunalawo, rest assured, akusiyo eyakwa-grade 8, eyakwenye igrade. Right. Asiqhubeke-ke manje-ke leya test. Sibone manje ama-variables, ama-coefficient nama-constant. Sike sakhuluma ngaloku kwenye i-lesson before. Asikurevise futhi. U-5 la i-coefficient, u-x i-variable, u-2 ngoba inamba emele yodwa i-constant. Coefficient, variable, i-constant lana-ke ngisacela nje ukuxwayisa akusu-9 constant, u-minus 9. Okay. Lesi manje sine-fraction lapha. And uya-5 udivide yonke leyanto lapha phezulu. Okusho ukuthi i-lowest common denominator. Siyakhumbula ukuthi yini i-lowest common denominator ka-grade 4? Denominator obviously kungaphansi i-fraction angithi. I-common kusho i-common 2r naku-minus 7. So sokucecebula-ke lokhuyana ngaleya denominator. 2 over 5 futhi nibeke yedwa no-minus 7 over 5 sinibeke yedwa. Khani-ke sesingakhuluma-ke ngama-constant nama-coefficient mase siyihlukanisile kanje. Obviously i-constant 7, i-coefficient lana beku-minus r. Manje kuno-1 ongabhalwanga la. I-coefficient yalo r u-minus 1 akusilu-1, minus 1. Coefficient yala u-2 over 5. I-variable r. I-constant lana u-minus 7 over 5. Okay. Sizaqhubeka-ke ne-topic elandelayo-ke manje.